mejuah-juah kekelengen ni Tuhan i ja pa pe kita ringan. I bas paksa enda jumpa kita i bas pengoratenta kerna bahan khotbah Minggu tanggal 1 Desember 2024. Tapi sope lenga siorati kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan arah pertotonta ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, erkiteken keleng atendu tetap nemani geluh kami. I bas paksa enda ate kami ngorati kerna katandu, sampati kami alu kesahndu si badia, gelah ngasup kami ngantusi kai si jadi sura-sura Tuhan arah katandu, jenari ngasup kami jadi pelaku firman Tuhan. I bas gelar Anakndu Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. E maka si jadi bahan khotbahta ibuat erpalasken Ketangkasen 3 ayat 7 seh 13. Ketangkasen 3 ayat 7 seh 13 kerna tenah man perpulungen Piladelpia. Man perpulungen i Piladelpia, suratkenlah bagenda, enda me berita i bas Ia nari, Ia si badia dingen bujur, si njemak kunci Daud. Adi italangina, ise pe la ngasup ngeruksa, janah adi ierukna, ise pe la ngasup nalangisa. Kueteh kai si ibahanndu, kueteh maka labo asa kai gegehndu, enggo ikutkenndu katangku, janah la ipersokenndu gelarku. Nehenlah, enggo kutalangi pintun i lebe-lebendu, si ise pe la ngasup ngeruksa. Nehenlah, kalak si ngikutken peraten Iblis, kalak perguak si ngakuken dirina kalak Jahudi, kalak enda anggota perpulungen Iblis kap. Kubahan ia ngadap man bandu, janah nembah erjimpuh i lebe-lebendu. Meteh me ia kerina maka keleng ateku kam. Erkiteken ijagandu dirindu tetap ngikutken perentahku alu saber, e maka kam pe kujaga gelah terkelin i bas paksa kesusahen, e me kesusahen si nandangi reh ku belang-belang doni enda guna nguji kerina manusia. Pedas aku reh, jagailah kai si lit i bas kam, gelah ola lit kalak si ngerebuti pemere kemenangenndu. Kalak si menang kubahan jadi binangun i bas rumah pertoton Dibatangku, janah asa ndigan pe la itadingkenna ingan e. Kusuratken i bas ia gelar Dibatangku, bage pe gelar kuta Dibatangku, Jerusalem si mbaru si nandangi nusur i Surga nari, i bas Dibatangku nari. Kusuratken pe i bas ia gelarku si mbaru. Adi lit kin cupingndu, begikenlah kai si ikataken Kesah Si Badia man perpulungen-perpulungen. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata, janah si jadi temata i bas Minggu Advent enda e me jagai pemere kemenangenndu. Kekelengen ni Tuhan, Minggu Advent ertina ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus arah ketubuhenNa, e me wari Natal ras ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus si pedua kaliken. Ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus si pedua kaliken e lit dua pengertina. Si pemena, kerehen Tuhan Jesus secara umum e me kiamat pendungi jaman, si peduaken kerehen Tuhan Jesus secara khusus e me kematen pribadinta. Tapi situhuna, labo i bas momen-momen Minggu Advent enda saja kita ersikap guna Natal ras ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus si pedua kaliken e. Tapi setiap wari kita er-Advent, setiap wari kita ersikap nimai kerehen Tuhan Jesus si pedua kaliken e. E maka salah sada si menjadi identitasta selaku kalak Kristen e me er-Advent, i ja ersikap dingen erjaga-jaga katawari paksa pe. Kekelengen ni Tuhan, Minggu Advent ilakoken selama 4 minggu, janah itandai alu mpegara lilin. Khusus minggu enda kita bengket ku bas Minggu Advent si pemena, e maka itandai alu mpegara sada lilin. Lilin e igelari lilin nabi, si ngingetken kita kerna kerehen Raja Dame, e me Jesus Kristus si iberitaken Nabi Jesaya. E maka makna Minggu Advent si pemena enda e me pengarapen. E maka arah Minggu Advent si pemena enda kita iajuk gelah ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus arah Natal, ras ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus si pedua kaliken alu dem pengarapen. Kekelengen ni Tuhan, sue bahan invokasionta, Ketangkasen 22 ayat 12, nina Jesus, "Nehenlah, pedas me Aku reh, Kubaba me upah man kerina jelma rikutken kai si enggo ibahanna." Arah ayat enda, Jesus menjanjiken maka Ia pedas reh, rikut pe maba upah rikutken perbahanen tep-tep jelma. Adi manusia erjanji, banci erbage-bage respon si terjadi, banci itepatina, banci melaun itepatina, bahken banci ingkar janji. Tapi adi Jesus si erjanji, amin pe lenga eteh katawari waktuna, tapi pasti terjadi. Penungkunenna, i bas nimai kerehen Jesus e, dingen Ia reh maba upah rikutken perbahanenta. Kai dage si harus sipersiapken? Nah, erlajar kita arah sada cerita. Cerita enda nuriken kerna lit dua kalak anak perana si tergelar Simon Petrus ras Kristian. Rembang duana hobina bali e me berpetualangen. I bas sada wari lawes ia duana ku padang pasir. La isangka ndabuh kompasna, si erbansa enggo mutar-mutar ia ku jah ku je, semaka lanai ietehna dalan mulih, janah perbekalenna pe enggo keri. Tapi kedungenna iidahna rumah pertoton agama tetangganta Muslim. Reh nina Simon Petrus man Kristian, "Uga pe bas jah lit nakan, nak. Eta tah ku jah kita. Tapi sope lenga kita ku jah, kusambari lebe gelarku jadi Muhammad. Kam uga?" E maka nina Kristian njawabsa, "Sekali Kristen, tetap Kristen," nina. E maka Kristian enda la igantina gelarna. Rembang ka paksa si e bulan puasa. E maka masuk me kalak e ku bas, janah la gejap enggo gedang kalak enda nuri-nuri kerna perdalanenna seh maka enggo seh ku rumah pertoton e. E maka ielai petugas ibadah me si Kristian, sebab enggo labuh dingen kote kal ia. Sementara man Simon Petrus, si enggo igantina gelarna jadi Muhammad, ikataken petugas ibadah e, "Tetaplah bertahan 2 jam nari, ras kita buka puasa," nina. Nah, kekelengen Tuhan, adi radu-radu melihe kap ndai ia duana. Tapi sada minter ibere man, sada harus nimai erkiteken puasa denga. Kira-kira uga nge perasan si ngubah gelar e? Ntah pernah lit pengalamenta si bagenda rupana? E maka arah cerita enda ngajarken man banta, maka kai pe si jadi perbebenta, tetaplah kita setia i bas kinitekenta. Mencari jalan pintas e labo ndungi perbeben, tapi justru banci menambah perbeben si mbaru. E maka tole guna mpebagesi pengangkainta kerna setia e, erlajar kita arah bahan khotbahta, Ketangkasen 3 ayat 7 seh 13. Ketangkasen 3 ayat 7 seh 13 e menuriken kerna tenah Tuhan Jesus man perpulungen Filadelpia. Situhuna lit pitu perpulungen i bas kitab Ketangkasen, janah pituna perpulungen e ibereken Tuhan Jesus tenah. Dingen tenah enda sinulissa Rasul Johanes dingen empesehsa man pitu perpulungen e. Tapi sue bahan khotbahta enda, maka tenah enda ibereken man perpulungen Filadelpia. Filadelpia enda ipajekken tujunna guna menyebarkan kebudayaan Yunani. E maka Filadelpia terkenal alu kota pintu gerbang terbuka, la pernah itutup. Si menarik arah perpulungen Filadelpia enda, ia merupakan perpulungen si kitik, la bayak, la megegeh. Adi baba ku GBKP, perpulungen Filadelpia enda desken bajem, lenga jadi runggun. Tapi ipujiken Tuhan Jesus dingen tetap pantek seh ngasa genduari. E maka paksa Tuhan Jesus mereken tenah man perpulungen Filadelpia, Tuhan Jesus mpetandaken piga-piga gelar man perpulungen Filadelpia. E maka gelar si ipetandaken Tuhan Jesus man perpulungen Filadelpia e me si pemena, gelar badia ras bujur. Adi gelar badia maksudna dipisahkan, dikhususkan, suci, sempurna, tak bernoda. Selaku kita kalak Kristen, kita kudus tapi la suci erkiteken kita kalak perdosa. Tapi Dibata kudus ras suci. E maka puji Tuhan, Dibata si sembah kita e me Dibata si kudus ras suci. E maka rugi kal kita adi sitadingken Kristus. E maka adi sitadingken Kristus demi si deban, e seri ras buang emas ganti seng. Adi gelar bujur, maksudna benar, original, asli, sungguh-sungguh, labo abal-abal, labo KW, labo kaleng-kaleng, labo palsu. E maka puji Tuhan, Dibata si sembah kita Dibata si benar, original, asli, sungguh-sungguh. E maka Dibata e me si igelari teman si tuhu-tuhu. E maka satu-satunya yang layak igelari kudus ras benar e hanya Kristus. E maka sekali nari adi sitadingken Kristus demi si deban, e seri ras buang emas ganti seng. E maka ola pernah sigantiken Kristus alu kai pe. E maka erkiteken Tuhan Jesus e igelari badia ras bujur, e nuriken maka Tuhan Jesus e me Dibata. Si peduaken, gelar si ipetandaken Tuhan Jesus man perpulungen Filadelpia e me si njemak kunci Daud. Kunci Daud maksudna i jenda labo rumah Daud secara fisik i Jerusalem, tapi ngerana kerna Jerusalem baru, e me surga. E maka Jesus pemegang kunci surga. E maka Jesus me si erkuasa guna nentuken keluar masuk ras iterima ras itolak jelma ku bas surga. E maka Kristus me satu-satunya dalan guna masuk ke surga. Sue ras Johanes 14 ayat 6 ngatakensa nina, "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada seorang pun datang pada Bapa kalau tidak melalui Aku." E maka, kenca Jesus ngataken Ia me si njemak kunci Daud, e maka iteruskenna alu ngataken, adi italangina, ise pe la ngasup ngeruksa. Janah adi ierukna, ise pe la ngasup nalangisa. Maksudna, adi Jesus enggo mbuka pintu surga e, maka la lit sekalak pe si banci nutup pintu e. Tapi, adi Jesus nutup pintu surga e, maka la lit sekalak pe si banci mbukaken pintu e. Jadi bali ras kisah lima diberu pentar ras lima diberu kalak lenge si taren ngelegi minak, pintun enggo itutup. E maka, adi lit kenca kekelengenta mate, baik mate i bas kiniteken si payo ras lang, kerina kita ngataken, RIP, rest in peace. Gundari ia enggo ras Dibata Bapa i surga. Secara manusia kita berhak ngatakensa, tapi banci salah. Tapi adi enggo Kristus si ngatakensa, maka la banci salah. E maka adi Kristus enggo mbukaken pintu, maka la lit sada pe si banci nutupsa. Bage pe adi Kristus enggo nutup pintu e, maka la lit sada pe si mbukakensa, sebab kunci surga e lit i bas kendali Kristus. E maka adi siukuri bages-bages kerna si enda, maka mambai kita jadi pribadi si meteruk ukur, gelah banci min pagi kedungenna si dat kinirajan surga e. Nah, kekelengen ni Tuhan, adi manusia saja mujiken kita, pasti meriah kal ukurta. Me bage? Tapi enda perpulungen Filadelpia, Tuhan Jesus sendiri si mujikensa, e maka tuhu-tuhu wow kal perpulungen Filadelpia enda. E maka lit dua hal si ipuji Tuhan Jesus perpulungen Filadelpia. Si pertama e me, enggo ikutkenndu katangku. Ertina perpulungen Filadelpia enda taat nandangi kata Dibata. Padahal di balik si e situhuna situasi perpulungen Filadelpia enda sitik. La bayak, la megegeh, tapi taat i bas ndalanken kata Dibata. Adi ibaba ku GBKP, perpulungen Filadelpia enda desken bajam denga, lenga jadi runggun. E maka, pujian Tuhan Jesus si pertama man perpulungen Filadelpia e me ketaatenna man Dibata. Si peduaken, pujin Tuhan Jesus man perpulungen Filadelpia, la ipersokenndu gelarku. Ertina, perpulungen Filadelpia sekali pe menghadapi tantangan, penindasan, diejek, diolok, dimusuhi kalak Jahudi si la nandai Dibata, e si igelari perpulungen Iblis, ras kutana rawan bencana alam, salah sadana e me gempa, tapi perpulungen Filadelpia la mersoken Tuhan Jesus dingen tetap setia man Tuhan Jesus. E maka pujian Tuhan Jesus si peduaken man perpulungen Filadelpia e me kesetiaanna man Dibata i bas ngalaken perbeben. Nah, kekelengen ni Tuhan, kira-kira adi kita, kai nge si enggo banci ipujiken arah kita? Nah, adi sinan situasita paksa genduari, terjadi bencana alam di mana-mana, bagi longsor, banjir bandang, gempa, resesi, penutupan rumah ibadah, pengelarangan untuk beribadah. Me lit si bagi informasi bagenda? Memang bersyukur kita i bas inganta enda la lit larangan guna beribadah, bebas denga kita. Tapi enda me realita perbebenta si terjadi paksa genduari enda. I bas ngalaken perbeben enda, uga dage sikapta? Apakah bagi ilustrasita ndai, muat dalan pintas alu ngobah gelar, atau tetap bertahan i bas kinitekenta? Tapi perpulungen Filadelpia, i bas melala perbebenna, ia tetap taat ras setia man Tuhan Jesus. E maka i bas ketaatenna ras kesetiaan perpulungen Filadelpia, Tuhan Jesus pe mereken janji man bana. Janji Tuhan Jesus e me si pertama, kerina si menggombang man perpulungen Filadelpia, kedungenna reh ngadap, nembah dingen erjimpuh i lebe-lebe perpulungen Filadelpia. Janji Tuhan Jesus si peduaken, Tuhan Jesus njagai perpulungen Filadelpia i bas paksa kesusahen gelah terkelin. Janji Tuhan Jesus si peteluken, Tuhan Jesus njadiken perpulungen Filadelpia jadi binangun i bas rumah pertoton Dibata seh rasa lalap. Janah janji Dibata si peempatken man perpulungen Filadelpia, Tuhan Jesus pedas reh. E maka jagai kai si lit i bas kam, gelah la lit sekalak pe si ngerebuti pemere kemenangenndu. Pemere kemenangenndu maksudna i je kegeluhen si rasa lalap, e me surga. E maka janji si ibereken Tuhan Jesus man perpulungen Filadelpia enda, e ka me si jadi janji Tuhan Jesus man banta, adi kita tetap taat ras setia man Dibata. Garis bawahi, adi kita tetap taat ras setia man Dibata, Dibata pe, Tuhan Jesus pe, mereken janji man banta bagi janji si iberekenNa man perpulungen Filadelpia. E maka, sue bahan ogenta, Jesaya 51 ayat 1 seh 5, tangkas ituriken maka Dibata e luar biasa. I bas Tuhan la lit si metahat, i bas Tuhan tetap lit pengarapen. JanjiNa ia dan amin, kearun ate, salih jadi kemalemen ate. Buktina, teridah arah kisah Abraham ras Sara. I ja Sara si ndubena la banci mupus, kedungenna mupus, janah ngaloken tuah, i bas umur si metua, si la mungkin secara medis ras doni, bahken kedungenna, kesusuren Abraham e jadi nterem bali ras bintang i langit ras kersik i tepi lawit. Bage pe kisah Jerusalem si enggo runtuh, i ja taneh si kerah la kai pe banci turah, tapi iban Dibata salih jadi peken bali ras pardis. E maka si menjadi persiapenta i bas minggu Advent si pemena, ersikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus, baik secara Natal ras kerehenNa si pedua kaliken e me taat ras setia kempak Dibata. Setia e me ertina susah enak, tetap ingat Allah. E maka, guna ngujungi khotbahta enda, sada lagu KAKR si menjadi penguaten pergegeh man banta nina, "Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar, ku tak ingkar. Salib di muka, dunia di belakang, salib di muka, dunia di belakang, salib di muka, dunia di belakang, selamanya, selamanya." Terjeng-jenda kata Dibata, Dibata si pengasup kita jadi pelaku firman Tuhan, ras tetap setia dingen taat man Tuhan amin uga pe perbeben kegeluhenta. Terpujilah Tuhan seh rasa lalap, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, arah minggu Advent si pemena enda kami ipersingeti mulihi gelah ersikap dingen erjaga-jaga katawari paksa pe. Jenari arah kataNdu kami ipersingeti, uga pe dampar kegeluhen kami, baik bagi ukur ras la bagi ukur, terkhusus i bas ngalaken kerina perbeben kegeluhen kami, ajari kami tetap setia dingen taat man Tuhan, bali bagi perpulungen Filadelpia, sebab lit janji Tuhan si enggo isediakenNdu man kami. Maka pengasup kami, Tuhan, tetap erkemalangen man Tuhan, tetap setia ras taat man Tuhan. Enda me pertoton kami, Tuhan, pengasup kami jadi pelaku firman-Mu. Terpuji Tuhan si rasa lalap, i bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani man banta kerina. Shalom, mejuah-juah, Dibata si masu-masu.